Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yesu Giduc se Njoux Ziouv, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh. Cingx bun Yesu dongh benx dauh baamh mienh, guangc jienv njang-laangc jiex baamh gen. Zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu se dongh zien leiz, Yesu se dongh zien jauv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv. Cuotv liuz Yesu wuov norm mbuoqc, maiv maaih ganh norm mbuoqc haih njoux. Ninh nyei mbuoqc jaaix jiex maanc mbuoqc. Kungx sienx Yesu nyei mbuoqc duqv njoux. Kungx bangc Ziouv Yesu duqv hingh. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mingh zoux mingh tin-dorngh nyei jauv, cuotv liuz sienx kaux Yesu. Maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh, oix zuqc tov Tin-Hungh ziouc duqv. Oix zuqc lorz Tin-Hungh ziouc buatc, oix zuqc ngaengc gaengh gaengh ziouc nqoi. Sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih dingc mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se jangx ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hnamv mienh nyei gorx. Yesu zoux Ziouv, Yesu zoux hungh nyei Hungh, Yesu nyei mengh nernh jiex nyei mengh, Yesu nyei mbuox hlang jiex nyei mbuox, Yesu nyei hnamv ndoqv jiex nyei hnamv. Yesu se dorh benx dauh baamh mienh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei ziangh nzaaux nzengc zuiz-mienh. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu se zoux ndie-sai zorc baengc. Yesu zorc sin hnyouv caux lingh wuonh. Yesu korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Yesu zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux Ziouv, Yesu zuov zuiz-mienh nzuonx. Yesu se Ziouv Tin-Hungh singx dorn. Yesu zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Yesu se zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yie se zuiz-mienh, tov Ziouv njoux yie. Ziouv hiuv duqv yie, hiuv duqv nyungc-nyungc yiem maengc. Yie nyiemc yie zoux nyei yietc zungv zuiz. Tov Ziouv fiou yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh hoqc haic nyei en, weic Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei domh en, weic zeiz weic mbuo ganh zoux nyei sic. Sienx liuz Yesu duqv caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo ziouc maiv haih baamh jienv zuiz mingh. Haaix dauh zorqv ginv baamh jienv zuiz yiem hmuangx nyei jauv, wuov dauh maiv hiuv maiv buatc jiex Ziouv. Haaix dauh baamh zuiz se mienh naamh nyouz. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei joux waac. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Ziouv zoux nyei ninh ziouc ei jienv zoux. Oix yienx nyei maengc se caux Giduc juangc maengc ziangh. Loz nyei maengc jiex benx siang-zeih daaih. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo duqv Yesu buangh liuz mbuo doz benx baamh mienh. Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nzoih nzengc, zeiz mbuo wuov dauh Ziouv zuov mbuo nyei Njoux Ziouv. Yiem nzueic nyei njang-laangc zipv nouh nyei fiem-fingx, daaih benx dauh baamh mienh weic zuoqc yietc zungv zuiz-mienh. Yesu buangh nzengc doz, buangh nzengc baamh mienh fangx nzengc. Ninh maaih nyei en ceix maaih zien leiz buangh nzengc. Ninh siex jienv njang-laangc jiex naaiv norm baamh gen. Ninh zuqc siou kouv naanc weic bun mbuo duqv longx. Ninh naanc mbuo nyei zuiz, ninh daaih bun mbuo duqv ziangh. Ninh zuqc mienh mangc piex, yaac zuqc diev mun diev kouv. Ninh zuqc mienh camv nqemh, mienh camv maiv zipv ninh. Mv baac haaix dauh sienx yaac zipv ninh zoux Ziouv, benx ninh nyei naamh nyouz duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv siang-ziangh maengc weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yesu daaih mietc nzengc Saadaan nyei lingc zaux qaqv, yaac bun nqoi zuiz-mienh maiv zuqc zoux mienh nyei nouh, maiv zuqc zuiz limc ndoqv duqv bun nqoi yiem Ziouv. Longx nyei yietc zungv jiex benx siang-zeix daaih nyei, Singx Lingh zoux nyei gong yiem sienx Ziouv mienh nyei maengc. Yesu daaih fih zuiz, ninh daaih weic njoux zuiz-mienh. Giduc weic mbuo daaih, ninh zuqc biopv jienv baengc kuonx. Da'faam hnoi nangh daaih, naaiv se zien kuv fienx. Zuiz-mienh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu, nzuonx daaih zaangc ziepc Ziouv, zeiz mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc se mbuo hoc dauh oc. So mbuo mangc Ging-Sou nor maaih i yiemc Ging-Sou, da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 12 yiemc. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 12 yiemc, Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc. Mv deix i yiemc Ging-Sou jiez gorn nyei gorngv taux naaiv mv baac mbuo nyei hoc dauh mbuo gorngv maaih Yesu maaih nyungc-nyungc. Yiem naaiv baamh gen nor, meih hnamv daaih se gorngv maaih nduqc nyungc hnangv meih gorngv oc, maaih nduqc nyungc dongh meih oix maaih wuov nyungc. Hnangv nor meih hnamv daaih meih oix maaih haaix nyungc oc? Yie sienx gorngv se gorngv mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 12 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo buatc maaih ziangh maengc, maaih yietc liuz nyei maengc weic zuqc maaih Yesu. Maaih Yesu se maaih nyungc-nyungc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en-zingh. Laengz zingh meih nyei en liouc njiec daaih bun taux yie mbuo. Yiem Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, buangv nzengc doz cingx daaih haih njoux yie mbuo, buangv nzengc baamh mienh cingx daaih haih daic weic yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh ninh zoux nyei gong, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx kaux ninh zoux nyei gong, sienx kaux ninh nyei waac. Yie mbuo maaih lamh hnamv, maaih maengc ziangh, maaih ziangh maengc, maaih nyungc-nyungc weic yie mbuo maaih Yesu Giduc. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh bun taux yie mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, laengz zingh Ziouv nyei fuqv liouc taux yie mbuo jangx taux Ziouv zoux nyei gong, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh hnamv zaaic meih nyei en-zingh bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, mv gunv gorngv lungh ndiev maaih haaix nyungc cuotv daaih, meih nyei en gengh longx haic, nzie jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, mv gunv gorngv yie mbuo maaih ziex dauh, maaih ziex nyungc nyei ih hnoi ih zanc, maaih ziex nyungc kuonx yie mbuo nyei hnyouv fai maaih ziex nyungc yie mbuo cau fiem taux fai, mv baac tov Singx Lingh njiec daaih gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie mbuo haiz nyei yiem yie mbuo m'normh njiec taux yie mbuo hnyouv daaih, bun Ziouv nyei waac yienx yie mbuo, bun Ziouv nyei waac yungz yie mbuo, bun Ziouv nyei waac dorh yie mbuo ih hnoi oc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Ih hnoi yie gorngv taux gorngv haaix dauh maaih Yesu maaih nyungc-nyungc. Maaih haaix nyungc orqc? Maaih Yesu naaic mbuo maaih ziangh maengc, maaih yietc liuz nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc gauh jienv jiex naaiv orqc. Maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Maiv maaih haaix nyungc gauh longx jiex naaiv orqc. Mbuo hnamv daaih gorngv maengc orqc, haaix nyungc gauh jienv jiex maengc yiem naaiv seix zaangc? Mv maaih haaix nyungc gauh jienv jiex maengc yiem naaiv seix zaangc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo nzuonx seix ziangh hoc haaix nyungc gauh jienv jiex orqc? Nzuonx seix ziangh hoc naaic, dongh mbuo dangx qiex ziangh hoc naaic, jienv jiex bun mbuo naaic yietc liuz nyei maengc. So ziangh maengc yiem naaiv seix zaangc jienv jiex bun mbuo. Nzuonx seix orqc, duqv yietc liuz nyei maengc jienv jiex bun mbuo. Yiem Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc, mv yiemc Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux orqc, nernh jiex wuov dauh se Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv. Tin-Hungh naaic nernh jiex wuov dauh Tin-Hungh. Hlo jiex nyei oix fiem naaic hnamv orqc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv. Hnamv haaix nyungc mienh orqc? Tin-Hungh hnamv haaix nyungc orqc? Tin-Hungh hnamv nyei se lungh ndiev nyei mienh. Tin-Hungh hnamv jiex nyei se lungh ndiev mienh orqc. Mbuo buatc taux jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo haih duqv naaic, Ging-Sou ninh gorngv haaix nyungc orqc? Yesu. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo, ninh nyei Dorn Yesu orqc, longx jiex nyei fuqv naaic yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Longx jiex nyei fuqv baamh mienh duqv naaic yietc liuz nyei maengc. Naaiv mbuo buatc taux nernh jiex nyei Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh, zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Tin-Hungh orqc, gunv caux goux nyungc-nyungc wuov dauh Tin-Hungh, hnamv mbuo wuov dauh Tin-Hungh orqc, ninh ndongc haaix hnamv mbuo orqc, mbuo hnamv zaic. Naaiv mbuo buatc taux yiem ih gitv lungh ndiev naaiv qiemx zuqc nyei yietc norm qangx naaic, mbuo buangh zuqc ziex nyungc kuonx naanc kouv naanc naaic, maaih mienh camv nyei naaic gaax Tin-Hungh hnamv yie nyei fai? Tin-Hungh cau fiem taux mbuo nyei fai? Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv taux gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv. Ndongc haaix hnamv orqc? Hnamv gorx siev ninh nyei maengc weic mbuo. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc orqc. Gorngv taux sienx Yesu nyei jaax-zinh, nyiemc Yesu nyei jaax-zinh, hiuv Yesu nyei jaax-zinh naaic gauh jaaix jiex nyungc-nyungc, gauh longx jiex nyungc-nyungc. Maiv maaih haaix nyungc haih daaih beiv duqv, maiv maaih haaix nyungc haih daaih beiv duqv taux gorngv taux gorngv maaih Yesu joux waac naaic, nyiemc Yesu fai sienx Yesu fai daaih dongh wuov joux waac. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux naaic. Se gorngv mbuo gorngv nduqc nyungc yiem naaiv seix zaangc mbuo maaih gaux bun mbuo nor haaix nyungc orqc? Nduqc nyungc gaux bun mbuo naaic se Yesu Giduc. Maaih naaic Yesu maaih nyungc-nyungc. Ih zanc ih hnoi ih hnyangx orqc, se gorngv mbuo maaih Yesu zoux Ziouv, mbuo zipv Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv jaaix jiex baamh mienh haih duqv nyei yiem naaiv seix zaangc. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc orqc, maaih ziangh maengc, maaih yietc liuz nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc gauh longx jiex naaiv. Naaiv taux Christmas mbuo hnamv taux orqc, maaih ziex dauh mbuo hnamv jienv gorngv haaix nyungc orqc, ih hnyangx yie mbuo weic zuqc wuon-baengc daaih camv nyei orqc, mv mingh poux maaiz ga'naaiv, mv maaiz zingh nyeic bun doic. Mv baac mbuo hnamv taux orqc, haaix nyungc mbuo duqv nyei, dongh jaaix jiex nyei orqc, mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc weic zuqc mbuo maaih ziangh maengc yiem naaiv seix zaangc. Mbuo maaih yietc liuz nyei maengc dongh mbuo nzuonx seix ziangh hoc naaic jaaix jiex bun mbuo orqc. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux maaih Yesu maaih nyungc-nyungc. Yo^han gorngv haaix dauh maaih Yesu maaih ziangh maengc. Haaix dauh maaih Yesu maaih ziangh maengc orqc. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Da'yietv Yo^han Sou 5 zaang 12 yiemc. Maaih Yesu nyei mienh se sienx Yesu nyei mienh, nyiemc Yesu zoux Ziouv nyei mienh, mbuoqc Yesu zoux Ziouv nyei mienh, muangx Yesu nyei waac nyei mienh. Mbuo mienh nyei waac gorngv maaih Yesu naaic hnangv nor, eix leiz hnangv nor, meih maaih Yesu naaic hnangv nor. Zien hnamv orqc, mbuo buatc taux zien hnamv mienh aqv, mbuo oix zuqc mbuox mienh hnangv haaix nor haih maaih ziangh maengc, hnangv haaix nor haih maaih yietc liuz nyei maengc. Zien hnamv naaic hnangv nor. Yiem naaiv norm qangx naaiv Christmas naaiv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv. Se gorngv mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo, mbuo maaih zien hnamv bun taux mienh, mbuo ndongc haaix oix zuqc mbuox mienh hnangv haaix nor maaih ziangh maengc, hnangv haaix nor maaih yietc liuz nyei maengc, hnangv haaix nor haih simv nqoi mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Yie camv nyei mingh taux ndau baac maaih qangx naaic yie mbuox mienh hnangv haaix nor mingh tin-dorngh, hnangv haaix nor simv nqoi mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc. Mbuox mbuo sienx kaux Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc, mv sienx kaux Tin-Hungh zuqc ndortv deic nyuoqc. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo gorngv naaic yie gorngv daaih doqc mienh, gorngv daaih ziqv mienh, ninh mbuo cau fim hnangv nor. Mv baac se gorngv ninh mbuo hiuv duqv nor mv zeiz hnangv nor. Zien aac, se gorngv mbuo gengh hnamv mienh aqv, mbuo mv oix haaix dauh mingh siouc kouv, mingh ndortv deic nyuoqc. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo mv mbuox mienh sienx Yesu, mv mbuox mienh haaix nor duqv njoux, mv mbuox mienh haaix nor simv nqoi deic nyuoqc naaic, mv zien hnamv mienh. Zien hnamv mienh aah, ndongc haaix oix zuqc mbuox ninh mbuo. Weic naaic yie maaih ziex dauh muoz-doic nzunc baav yie lorz qangx mbuox liuz ninh mbuo, buatc ninh mbuo haaix jangx mv oix caux yie jiu tong mi'aqv. Mv baac zoqc zoqc yie mbuox ninh mbuo taux naaic, weic zuqc kungx Yesu ganh hnangv haih njoux. Weic naaiv oix zuqc mbuox mienh taux Yesu, bun ninh mbuo haih maaih Yesu ziouc maaih ziangh maengc, maaih yietc liuz nyei maengc. Mv norm qangx naaiv mbuo weic zuqc wuon-baengc daaih mbuo mv haih mbuox mienh daaih muangx doz, mv haih mingh mi'aqv biauv mbuox mienh muangx doz. Mv baac mbuo maaih hmuangv doic, mbuo maaih haih nziaauc doic dongh mbuo hiuv nyei, mbuo ndongc haaix oix zuqc mbuox ninh mbuo. Se gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, hnamv naaic mbuo zuqc mbuox taux naaic orqc. Mbuo hnamv naaic mbuo zuqc mbuox ninh mbuo simv nqoi, bun ninh mbuo mv ndortv deic nyuoqc, yietc liuz zuqc siouc kouv nyei dorngx. Ndongc haaix mbuox ninh mbuo liuz bun ninh mbuo haih ginv sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv jienv gorngv Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem Yesu. Ging-Sou ninh gorngv yietc liuz nyei maengc se Tin-Hungh nyei fuqv bun taux dongh zipv ninh nyei mienh, bun taux dongh sienx kaux ninh nyei mienh, bun taux dongh nyiemc ninh nyei mienh. Mv zeiz gorngv mbuo bietv duqv, mv zeiz gorngv mbuo zoux longx daaih mbuo zic duqv fai mbuo zornc duqv fai gorngv mbuo weic haaix nyungc mbuo duqv orqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei mbuo duqv naaic weic Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 11 yiemc gorngv, Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv. Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Mv zeiz yiem meih mbuo zornc duqv, mv zeiz yiem mbuo zic duqv, mv zeiz yiem mbuo bietv duqv, mv zeiz yiem mbuo zoux nyei sic. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc naaic weic zuqc yiem Yesu Giduc. Maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc, maaih Yesu maaih ziangh maengc, maaih Yesu maaih nyungc-nyungc. Baulo ninh gorngv weic zuqc zuiz nyei gong-zinh naaic bun mbuo zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se bun mbuo caux Zaangc Diex orqc, caux Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'luoqc zaang 23 yiemc. Weic haaix nyungc orqc? Mbuo caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx kaux Yesu, mbuo nyiemc Yesu, mbuo maaih Yesu, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Mv gunv gorngv mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv mv baac eix leiz daaih hnangv wuov nor. Mbuo duqv caux Giduc juangc maengc ziangh maaih eix leiz gorngv mbuo mienh nyei waac naaic, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh naaic, Janx nyei waac naaic maaih eix leiz gorngv mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuiz-mienh nor, mbuo mv haih mingh cing-nzengc nyei tin-dorngh, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc haic. Mv baac mbuo haih mingh tin-dorngh naaic weic zuqc mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc. Naaic eix leiz naaic hnangv nor, mbuo buatc taux orqc, hnangv Yesu orqc, ninh ding ziepc nzaangc jaax daic. Ninh gorngv ninh zoux ziangx gong mi'aqv. Ninh zoux nyei gong div mbuo, ninh mv maaih zuiz mv baac ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx kaux ninh zoux nyei gong div mbuo, weic mbuo, nzaaux mbuo, fioux mbuo. Mbuo mienh nyei waac longc ziex joux waac gorngv mv baac eix leiz fih hnangv nyei. Sienx Yesu fai zipv Yesu, zipv jaaix jiex nyei baamh mienh haih duqv nyei. Maaih Yesu maaih jaaix jiex dongh baamh mienh haih maaih nyei yiem naaiv seix zaangc. Weic haaix nyungc naaiv se jaaix jiex dongh mbuo haih duqv nyei, baamh mienh haih maaih nyei orqc? Yo^han Sou da'faam zaang 16 ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Yesu mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc orqc. Liuz borqv jienv mingh ninh gorngv, haaix dauh mv sienx kaux Yesu, wuov dauh zungv zuqc mietc. Naaiv mbuo buatc taux maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex ziangh maengc yiem naaiv seix zaangc naaic. Mbuo buatc orqc, mienh aav lamh nzuonx seix mienh naaic mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex ziangh maengc. Nzuonx seix mienh dongh qiex dangx wuov zanc orqc, mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh fai yietc liuz maengc yiem deic nyuoqc. Liuz yiem dongh ninh mbuo maaih qiex maaih qangx nyei naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh mbuo hnangv haaix nor ginv, haaix nor sienx Yesu. Maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex yietc liuz nyei maengc. Maiv maaih orqc. Mbuo buatc taux Yesu ganh gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh ganh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Maako Sou da'betv zaang 36 yiemc. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc. Mv gunv gorngv meih duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv orqc, nyungc-nyungc meih maaih nzengc, mv baac meih zuqc ndortv deic nyuoqc. Meih guangc meih nyei maengc. Mbuo mienh nyei waac gorngv, mv baac Janx nyei waac gorngv meih zuqc ndortv deic nyuoqc nor, meih maaih haaix nyungc orqc, bun meih maaih jaax-zinh? Fai Janx nyei waac gorngv taux gorngv meih nyei lingh wuonh ndortv orqc. Duqv nzengc nyungc-nyungc ndortv meih lingh wuonh. Duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh aqv, maaih haaix nyungc jaax-zinh bun meih? Mv maaih orqc. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei. Maaih Yesu maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih Yesu orqc, maaih lamh hnamv yiem njoux en. Hnoi-hnoi mbuo maaih ziangh maengc orqc, mbuo maaih ziangh hoc, mbuo duqv seix deix njoux en nyei mueiz orqc. Yiem naaiv baamh gen nor, mv gunv gorngv mbuo sienx Yesu daaih yiem naaiv baamh gen, mbuo duqv seix baamh njoux en nyei mueiz, duqv seix Tin-Hungh nyei mueiz yiem naaiv baamh gen. Mv baac maaih qangx mbuo sienx Tin-Hungh mienh, daaih mbuo buatc orqc, pou-tong nyei en daaih hnangv mba'hnoi ziux zuqc mbuo, mbiungc liemh zuqc mbuo, maaih ziex nyungc nyei orqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mv baac maaih ziex nyungc baengc, ziex nyungc hoic nyei jauv hoic zuqc mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Yiem naaiv baamh gen nyei coc naaic mbuo mouz laanh mienh hnangv nor nyei. Mv baac gauh jienv jiex naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, dongh mbuo nzuonx seix wuov zanc, dongh mbuo duqv buangv yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo nyei maengc duqv buangv orqc, dongh mbuo nzuonx seix wuov hnoi, doic fai Yesu daaih wuov hnoi. Se gorngv mbuo nzuonx seix ndaangc Yesu daaih, fai gorngv Yesu daaih mbuo corc ziangh jienv nyei hnoi, mbuo duqv goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh hnoi, m'hnoi naaic dongh benx orn-lorqc nyei hnoi bun mbuo oc. Zuov jienv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc naaic, mbuo buangh zuqc ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc. Weic naaiv mbuo zuqc bangc kaux Ziouv Yesu nyei qaqv tengx mbuo, dongh mbuo buangh nyei kouv naanc yiem naaiv seix zaangc. Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx, yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac tengx. Singx Nzung Sou 46 zaang da'yietv yiemc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv yie gorngv naaiv hnangv naaiv wuon-baengc naaiv. Mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix oix simv, mbuo ndongc haaix faix fim, mbuo ndongc haaix guon jienv biauv, mbuo yietc dangh haaix dauh mv mingh fai orqc, zaih dangh nziouv zanc orqc, baengc naaic mbuo simv ndutv. Weic naaiv orqc, cuotv liuz Tin-Hungh goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, cuotv liuz mbuo haih hnamv duqv tong yiem Tin-Hungh. Cuotv liuz mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu Giduc. Se gorngv mbuo buangh zuqc baengc, Tin-Hungh bun qaqv mbuo haih diev duqv. Se gorngv mbuo nzuonx seix, mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem gauh yiem longx jiex nyei dorngx. Cuotv liuz mbuo bieqc hnyouv naaic, mbuo yietc liuz maaih gamh nziex nyei yiem naaiv seix zaangc. Maaih Yesu, maaih ziangh maengc, maaih yietc liuz nyei maengc. Mv zeiz gorngv yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv zuqc baengc hoic, mv zuqc mienh hoic, mv zuqc mienv hoic, mv zuqc buangh zuqc sic, mv zuqc kuonx naanc, mv zuqc kouv naanc, mv zeiz orqc. Yiem naaiv baamh gen haaix dauh yaac zuqc buangh zuqc fih hnangv nyei. Maaih deix zoqc, maaih deix camv, maaih deix heng, maaih deix hiev. Mv gunv gorngv mbuo nyei yietc dauh caux yietc dauh, yietc laanh caux laanh naaic mv fih ndongc, mv baac mouz laanh mienh maaih ceix baqv jienv fih hnangv nyei. Baulo ganh maaih ceix nyei. Ninh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv nyei ceix en gaux bun meih. Tin-Hungh nyei en gaux bun mbuo diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Maaih Yesu zoux Ziouv nyei mienh, maaih Tin-Hungh nyei qaqv goux jienv, beu jienv, nzie jienv, mv gunv gorngv mbuo buangh haaix nyungc. Bide ninh hnangv naaiv gorngv, weic meih mbuo sienx, meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv. Zuov taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei njoux en cuotv daaih. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo mv daan gorngv maaih nyungc-nyungc, mbuo maaih Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv mbuo, nzie jienv mbuo, goux jienv mbuo. Yiem da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'faam zaang da'faam yiemc, Baulo gorngv, mv baac Ziouv se ziepc zuoqv nyei. Ninh oix tengx meih mbuo maaih qaqv yaac beu jienv maiv bun hiang orqv wuov dauh hoic meih mbuo. Ndaawitv Hungh ninh ziouc yiem Singx Nzung Sou 34 zaang 19 yiemc gorngv, kuv mienh buangh kuonx naanc camv nyei, mv baac Ziouv njoux ninh biaux ndutv nzengc. Weic Tin-Hungh nyei qaqv caux hatc maaz beu jienv mbuo, goux jienv mbuo, nzie jienv mbuo. Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc hoic mbuo, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc orqc, Tin-Hungh mv bun mbuo buangh jiex ndaangc. Mv gunv gorngv mienv hoic mbuo orqc, Tin-Hungh mv bun mienv hoic jiex ndaangc. Mbuo jangx duqv Ging-Sou nyei Yopv nyei maengc wuov, Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox ninh. Tin-Hungh gorngv mbuox mienv orqc, meih zoux deix duqv nzengc, mv baac mv duqv zorqv ninh nyei maengc. Mbuo buatc Baulo nyei maengc, mbuo buatc orqc, ninh buatc liuz da'faam nzangh tin-dorngh, mbuo buatc orqc, ninh maaih ceix baqv jienv, maaih ziex nyungc hoic ninh nyei maengc. Yesu ganh nyei maengc mbuo buatc orqc, zuqc mienh hoic ninh, zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo buatc taux yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih camv nyei ziex nyungc nyei zuqc hoic. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih Tin-Hungh beu jienv mbuo, goux jienv mbuo, nzie jienv mbuo, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem naaiv seix zaangc. Da'nyeic nyungc mbuo buatc taux mv maaih Yesu nyei mienh qiemx zuqc Yesu. A'jang mbuo mangc taux maaih Yesu nyei mienh naaic hnangv haaix nor. Mv maaih Yesu nyei mienh naaic ninh mbuo qiemx zuqc maaih Yesu. Lungh ndiev mienh qiemx zuqc Ziouv, mbuo baaux nzung orqc. Lungh ndiev mienh qiemx zuqc Ziouv nor mbuo baaux orqc. Maiv maaih Yesu nyei mienh qiemx zuqc Yesu, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Lomaa Sou da'faam zaang 23 yiemc, Yesu ganh gorngv orqc, wangc siangx nyei mienh, wangc siangx nyei mienh mv qiemx zuqc ndie-sai. Kungx butv baengc nyei mienh qiemx zuqc ndie-sai hnangv. Ih zanc naaiv mbuo buatc lorqc, longx nyei mienh mbuo mv zuqc mingh ndie-sai, mv longx nyei mienh mbuo zuqc mingh. Naaiv ninh gorngv taux mv zeiz gorngv taux sin zaangc nyei orqc, mv baac gorngv taux lingh wuonh nyei. Lungh ndiev mienh butv zuiz nyei baengc, kungx Yesu nyei nziaamv ganh hnangv haih zorc longx. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, butv baengc mienh, meih mv hiuv duqv meih butv baengc, meih mv zuqc qiemx zuqc ndie-sai. Meih mv hiuv duqv gorngv meih butv lingh wuonh nyei baengc, meih mv qiemx zuqc Yesu. Meih mv hiuv duqv gorngv meih zoux zuiz-mienh, zuiz nyei baengc, meih maaih zuiz nyei baengc, meih mv qiemx zuqc Njoux Ziouv. Weic naaiv mbuo mv haih sienx Yesu cuotv liuz, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo se daaih hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv. Zipv Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo ganh zoux zuiz-mienh, ninh mbuo se daaih qiemx zuqc Njoux Ziouv. Ninh mbuo ganh butv baengc, ninh mbuo qiemx zuqc ndie-sai. Mbuo nyei lungh ndiev lengc jeiv nyei mbuo nyei deic-bung orqc, Meiv Guoqv nyei domh, mbuo buatc maaih domh wuonh baengc taux mbuo deic-bung. Mbuo ganh nyei laangz butv faaux camv gorx. Mbuo ganh nyei laangz orqc, maaih mienh butv baengc, maaih mienh nzuonx seix gauh camv jiex Janx-Zei Guoqv deic-bung. Gauh camv jiex maaih mienh nzuonx seix gauh camv jiex Taiv-Guoqv deic-bung. Zuiz nyei baengc naaic, Yesu nyei nziaamv haih zorc duqv longx. Wuon-baengc oc, mv nyungc wuon-baengc naaiv mv maaih ndie haih zorc duqv longx, haih dangv jienv deix, jaiv jienv deix. Mv baac zuiz nyei baengc naaic, Yesu nyei nziaamv haih zorc duqv longx. Mouz laanh mienh qiemx zuqc Yesu, lungh ndiev mienh qiemx zuqc Ziouv. Oc, mbuo buatc taux mbuo baaux nzung mbuo zungv hnangv nor gorngv. Lungh ndiev mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo qiemx zuqc Yesu zorc ninh mbuo lingh wuonh nyei baengc, weic bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, weic ninh mbuo haih duqv ziangh maengc, haih duqv buangv nyei maengc. Weic haaix nyungc zuiz-mienh qiemx zuqc Yesu oc? Weic zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se bun mbuo, mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc. Weic zuqc haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Da'yietv Yo^han Sou 5 zaang 12 yiemc. Weic naaiv oc, zuiz-mienh cingx qiemx zuqc Yesu. Lungh ndiev mienh qiemx zuqc Yesu. Mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc buangh zuqc mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo qiemx zuqc Yesu, lorz qangx mbuox ninh mbuo taux naaiv. Naaiv naaic mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo mv zeiz gorngv yietc hnyangx lorz nzunc qangx daaih mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, mv zeiz. Zanc-zanc yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei qangx naaic mbuo zuqc mbuox ninh mbuo, weic zuqc mv maaih Yesu nyei mienh ninh mbuo qiemx zuqc Yesu. Mv maaih Yesu mienh ninh mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx, maiv maaih ziangh maengc, maiv maaih yietc liuz nyei maengc. Naaiv mbuo buatc taux oc hnangv nor, mbuo laanh laanh mienh mbuo benx zuiz-mienh. Zuiz nyei gong-zinh bun mbuo zuqc daic. Weic naaiv oc, zuiz-mienh qiemx zuqc Njoux Ziouv Yesu Giduc njoux mbuo. Fih hnangv nyei yiem Lugaa Sou 2 zaang 11 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, fin-mienh gorngv mbuox mangc yungh nyei mienh, Ih hnoi Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Naaic mbuo buatc taux Giduc naaic daaih njoux mbuo nyei mienh. Dauh doix mienh zoux zuiz oc. Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz liuz, Tin-Hungh laengz jienv gorngv oix bun ninh nyei Dorn daaih njoux. Mbuo buatc taux oc, ninh mbuo zuov jienv yiem loz-ngaengc waac nyei mienh zuov jienv Yesu, ninh mbuo sienx gorngv Yesu oix daaih njoux, duqv njoux. Ih zanc mbuo yiem naaiv siang-ngaengc waac cuotv daaih nyei oc, Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic liuz nyei mienh, mbuo sienx gorngv Yesu daaih njoux, duqv njoux. Mbuo sienx Yesu zoux liuz nyei gong. Yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo sienx Yesu oix zoux nyei gong, duqv njoux oc. Mbuo buatc taux yietc zungv sienx Yesu Giduc, ninh mbuo sienx Yesu oix zoux nyei gong, mbuo sienx Yesu zoux liuz nyei gong, mbuo duqv njoux. Maiv maaih Yesu zoux Ziouv gunv nyei mienh qiemx zuqc jiex Yesu. Hnangv mbuo naaic gaax mienh oc, mbuo naaic gaax mbuo nyei fu'jueiv, naaic gaax mbuo muoz-doic haaix nziaauc doic, meih qiemx haaix nyungc ih hnyangx? Ninh mbuo gorngv ga'naaiv oc, maaih deix ninh gorngv ninh mbuo qiemx zuqc longc jaa-sic, qiemx naaiv qiemx wuov. Yie mangc wuov norm YouTube channel maaih dauh mienh naaic gaax, buo nyungc meih qiemx zuqc haaix nyungc jiex? Meih hiuv duqv nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, buo nyungc ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc jiex nyei. Ninh mbuo qiemx zuqc biauv yiem, qiemx zuqc ga'naaiv nyanc, qiemx zuqc hmuangv doic mv maaih sic nyauv ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo qiemx zuqc naaic, nzengc-nzengc mienh gorngv taux naaic oc, qiemx zuqc maaih biauv yiem, qiemx zuqc maaih ga'naaiv nyanc, qiemx zuqc maaih gong zoux, qiemx zuqc mv maaih sic daaih hoic ninh mbuo nyei maengc. Naaic ziex dauh dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, ninh mbuo qiemx zuqc naaic dongh deix buo nyungc. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv nyei, mv maaih Yesu nyei mienh naaic qiemx zuqc jiex naaic Yesu. Se gorngv mv zipv Yesu oc, baamh mienh gengh maiv lamh hnamv dorngx, maiv maaih ziangh maengc, maiv maaih yietc liuz nyei maengc, mv duqv njoux. Mbuo buatc oc, mv duqv Tin-Hungh guangc zuiz, mv duqv Zaangc Diex caux ninh mbuo horpc hnyouv. Mv deix naaiv weic naaiv oc, nyungc-nyungc mbuo baamh mienh maaih fai duqv nyei, zaih dangh nziouv zanc oc, mbuo buatc waaic nzengc. Haaix nyungc baac mbuo maaih nyei, zaih dangh nziouv zanc jiex nzengc, fai dingx laaih mi'aqv oc, fai haih yienc jienv jaax-zinh, haih ndortv jaax-zinh, mbuo maaih haaix nyungc baac hnangv nor nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaih Yesu oc, mbuo maaih Yesu, se gorngv mbuo zipv Yesu Tin-Hungh oc, zipv Yesu, mbuo nyiemc Yesu, mbuo mbuoqc Yesu, mbuo yietc liuz mv ndortv mbuo maaih nyei, yietc liuz mv zitc, yietc liuz mv yienc, weic zuqc Yesu Giduc naaic yietc liuz maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz. Se gorngv mbuo maaih Yesu naaic, mbuo maaih nyei jaax-zinh mv ndortv oc, yaac mv yienc. Hnangv Hipv^lu Sou 13 zaang 8 yiemc nor, Yesu caux ninh nyei waac, se gorngv mbuo buatc taux Yesu caux ninh nyei waac mv goiv yienc, yietc liuz yiem, yietc liuz wuonv. Haaix nyungc yienc jienv mingh? Mbuo buatc jien fouv ninh mbuo laengz jienv oc, laengz jienv ninh mbuo zoux naaiv nor, ninh mbuo duqv zoux jien fouv, ninh mbuo maiv haih zoux mv cuotv. Lungh ndiev mbuo buatc taux maaih ziex nyungc mbuo buatc yienc jienv mingh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh mv yienc caux ninh nyei waac mv yienc. Weic naaiv mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maaih dongh jaaix jiex jienv jiex nyei, weic zuqc mbuo maaih nyei naaic mv yienc. Haaix dauh, ninh gorngv haaix dauh zipv, haaix dauh sienx, haaix dauh nyiemc Yesu, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc naaiv oc, mbuo buatc taux hnangv Ging-Sou ninh gorngv nor, yiem naaiv seix zaangc mbuo maaih buangv nyei maengc, maaih ziangh maengc weic Yesu. Mbuo nzuonx seix oc, mbuo maaih yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Yo^han Sou 3 zaang 36 yiemc gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv, mbuo nzuonx seix naaic mv ziangx aqv. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv Ging-Sou ninh gorngv jienv nzuonx seix naaic kov jiez gorn yietc liuz nyei dorngx. Mv zeiz gorngv nzuonx seix ziangx nyei, nzuonx seix naaic jiez gorn yiem mbuo nyei maengc, yietc liuz nyei maengc, yietc liuz yiem tin-dorngh fai yietc liuz yiem deic nyuoqc. Yiem meih naaiv seix zaangc meih sienx Yesu fai mv sienx, meih hnangv nor zoux taux Yesu wuov norm mbuox oc. Meih zipv Yesu, meih nyiemc Yesu, meih mbuoqc Yesu, meih sienx Yesu zoux meih Ziouv fai meih mv sienx naaic, yiem meih hnangv nor ginv liuz bun meih mingh yietc liuz dorngx, tin-dorngh fai deic nyuoqc. Naaiv mbuo buatc taux zien sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo hiuv duqv gorngv oc, longx jiex ninh mbuo maaih nyei yiem ninh mbuo maengc se maaih Yesu. Yie sienx gorngv mbuo hnangv nor hiuv duqv naaic nyei oc, mbuo hiuv duqv Yesu zoux Ziouv, mbuo zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo nyiemc Yesu, mbuo sienx Yesu, mbuo funx nzuonx mbuo nyei maengc nor, longx jiex yiem mbuo nyei maengc naaic Yesu. Se gorngv mbuo mangc taux mbuo nyei maengc nor, se gorngv mbuo aav lamh qiex dangx aqv, mbuo hnamv nzuonx mbuo nyei maengc nor, mbuo maaih jaaix jiex nyei se Yesu, mbuo maaih longx jiex nyei se Yesu yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix dauh hnangv Tin-Hungh. Maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Tin-Hungh nor hnamv. Weic naaic mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc. Mbuo buatc ninh fungx ninh nyei Dorn daaih njoux mbuo, ninh nyei siev, ninh nyei hnamv naaic mbuo hnamv zaaic, mv maaih haaix dauh ndongc naaiv hnamv mbuo oc. Naaiv mbuo buatc naaiv se hlo jiex jaaix jiex nyei en-zingh mbuo baamh mienh haih duqv zipv, zipv Yesu Giduc naaic hnangv nor. Weic mbuo sienx kaux Yesu, maaih Yesu zoux Ziouv oc, ziouc duqv ziangh maengc, yietc liuz nyei maengc, mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv aqv. Mbuo qiex aav lamh dangx nor, mbuo oix maaih ziangh maengc. Weic zuqc ziangh maengc naaic jaaix gorngv bun mbuo. Se gorngv mbuo qiex aav lamh dangx aengx maaih yietc hnoi haih ziangh duqv nor, maaih nyaanh ndongc haaix jaaix mbuo oix maaiz daaih ziangh yietc hnoi. Mv baac mbuo mv haih hnangv nor oc. Mv baac corc mbuo qiex dangx wuov zanc nor, maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo hiuv duqv mbuo mingh nyei dorngx nor, mbuo mingh nyei jauv ndongc haaix kouv, mv baac taux nyei dorngx ndongc haaix njien-youh nor, mbuo gengh diev duqv dongh mbuo mingh nyei dorngx nyei. Yo^han oc, dongh Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx, ninh hnangv nor gorngv oc. Da'yietv Yo^han Sou 5 zaang 12 yiemc gorngv, haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih ziangh maengc. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih ziangh maengc. Maaih nyiemc oc, maaih leiz gorngv nyiemc, sienx, mbuoqc, ei, muangx. Haaix dauh muangx Tin-Hungh, haaix dauh ei Tin-Hungh, haaix dauh sienx Tin-Hungh, haaix dauh nyiemc Tin-Hungh zoux Ziouv nyei mienh, m'dauh mienh maaih ziangh maengc. Mv baac haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Bun mbuo buatc taux i nyungc ginv oc. Maaih Yesu fai mv maaih Yesu. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc, maaih ziangh maengc, maaih yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn, mbuo buatc oc, ginv oc. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac se gorngv haaix dauh mv sienx kaux ninh Dorn oc, wuov dauh zungv zuqc dingc jienv zuiz. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Hnangv nor yie naaic gaax meih mbuo oc, meih mbuo maaih Yesu nyei fai? Meih gorngv maaih mi'aqv, yie maaih Yesu mi'aqv, yie sienx Yesu, yie zipv Yesu, yie nyiemc Yesu, yie mbuoqc Yesu mi'aqv. Se gorngv mbuo gorngv mbuo maaih mi'aqv nor, yie naaic gaax mbuo oc, da'nyeic joux waac, mbuo maaih Yesu gaux bun mbuo fai? Maaih Yesu gaux bun mbuo fai? Fai yie maaih Yesu aengx caux deix nyei. Maaih Yesu mbuo maaih nyungc-nyungc liuz, wuov deix nyungc-nyungc mbuo maaih naaic benx fuqv hnangv oc, benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Mbuo maaih hmuangv doic benx fuqv, maaih dorngx yiem benx fuqv, maaih ga'naaiv nyanc benx fuqv, Tin-Hungh liouc nyei lengc jeiv fuqv. Weic zuqc mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc nzengc mi'aqv. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih gaux nyungc-nyungc nzengc mi'aqv. Hnangv yie gorngv lorqc, yie naaic gaax mbuo maaih Yesu nyei fai? Yie mv zeiz naaic gaax hnangv maaih deix mienh nor. Yie mv zeiz naaic gaax maaih mienh gorngv, o, maaih mienh dorh mbuo gan jienv deix waac gorngv sienx Yesu nyei fai oc? Yie mv zeiz hnangv nor naaic taux naaic. Weic zuqc zinh ndaangc loz-hnoi naaic meih gan jienv gorngv deix waac meih sienx Yesu mi'aqv oc. Mv baac zorqv mbuo mangc Ging-Sou nor, haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Maaih mienh camv nyei oc, bun mienh dorh jienv ninh mbuo longc nzuih nyiemc nyei, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv maiv sienx. Lomaa Sou 10 zaang mbuo buatc mengh nyei oc, haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Yie naaic gaax meih mbuo, mbuo gengh mbuoqc Yesu gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo gengh nyiemc Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo gengh mbuoqc Yesu nyei waac nyei fai? Mbuo gengh muangx Yesu nyei waac nyei fai? Maaih Yesu nyei mienh naaic hnangv nor. Yie mv zeiz gorngv maaih mienh dorh jienv mbuo gorngv deix waac. Maaih mienh dorh jienv mbuo gorngv liuz deix waac, mbuo haih gan jienv gorngv nyei orqc. Nzuih haih nyiemc nyei, hnyouv mv sienx yaac maaih nyei. Mbuo hnyouv sienx mv sienx naaic, yiem mbuo hnangv nor ei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mbuo sienx kaux orqc, sienx kaux muangx waac mbuo baaux nzung orqc. Sienx kaux Yesu zoux nyei gong, mbuo muangx ninh waac mbiuv gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Maaih Yesu, nyiemc Yesu zoux Ziouv nyei mienh orqc. Maaih Yesu nyei mienh, nyiemc Yesu zoux Ziouv mienh, mbuoqc Yesu zoux Ziouv mienh, sienx Yesu gorngv nyei waac nyei mienh caux sienx Yesu zoux nyei gong nyei mienh. Baulo ninh gorngv mbuo zuqc kauv mbuo ganh nyei hnyouv. Haaix dauh kauv ganh nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv nyei. Meih zuqc kauv ganh nyei hnyouv ziouc hiuv duqv. Kauv ganh nyei hnyouv ziouc hiuv duqv oc. Kauv ganh nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ih hnoi oc, 2020 naaiv norm Christmas naaiv oc, mbuo kauv mbuo ganh nyei maengc. Mbuo gapv zunv caux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo kauv mbuo nyei hmuangv doic, kauv mbuo ganh nyei maengc, lorz qangx mbuox mbuo hmuangv doic taux dongh bun ninh mbuo hnangv naaiv duqv yietc liuz nyei maengc. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 11 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv. Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Tin-Hungh zoux zorng-zengx oc. Mbuo buatc taux zorng-zengx, baamh mienh nyei zorng-zengx naaic haih pien, haih pienx nyei. Tin-Hungh zoux zorng-zengx oc, weic zuqc Tin-Hungh maiv goiv yienc. Tin-Hungh yietc liuz yiem. Ninh zoux zorng-zengx, ninh gorngv oc, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv nyungc maengc naaiv yiem Yesu Giduc. Meih maaih Yesu, meih maaih nyungc-nyungc, meih maaih ziangh maengc, maaih yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn oc, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Weic naaiv haaix zanc maaih qangx aqv baac, se gorngv yie mbuox liuz mienh oc, mienh mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, yie duqv gorngv mengh nyei kuv fienx liuz, mienh ginv mv muangx, yie haiz ganh nyungc nyei. Mv baac yie buangh liuz mienh oc, mv baac yie gaamv gorngv, gamh nziex mv gorngv fai ni, mv longc qangx gorngv fai ni, mv zorqv qangx gorngv mbuox mienh taux kuv fienx nor, yie buangh liuz mienh nzuonx daaih haiz hnyouv mv benx yiem guaix jienv ganh hnyouv. Se gorngv haaix dauh ih hnoi haiz doz oc, mv gunv yiem naaiv nyei mienh, ninh mbuo haiz yie wuov faang naangh fai ni, haiz yie wuov jiu-baang nyei dienx taaih fai ni oc, se gorngv haaix dauh haiz ih hnoi nyei doz oc, corc mv hiuv duqv dingc, mbuo mv hiuv duqv dingc oc, mbuo kauv mbuo ganh liuz, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo nyiemc Yesu, mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mv zaih bun mbuo, mbuo maaih qangx haih goiv hnyouv nzuonx daaih. Goiv hnyouv nzuonx daaih nyiemc Yesu zoux Ziouv bun ninh gunv mbuo nyei maengc. Ih hnoi se njoux en nyei hnoi oc, mbuo maaih qiex, mbuo maaih qangx mv zaih bun mbuo. Naaiv maaih ziex nzunc mbuo zaah gaax, yie gengh sienx Yesu nyei fai? Yie gengh sienx nyei fai? Yiem yie nyei maengc naaic, yie sienx Yesu nyei fai? Fai gorngv mbuo sienx mienh gorngv oc. Yie hnangv yie gorngv nor, mbuo gengh oix zuqc faix fim wuon-baengc nyei. Maaih mienh camv gorx yiem mbuo nyei deic-bung 300 lengh cin mienh daic, mbuo gengh hnamv zaaic weic wuon-baengc daic. Maiv gunv gorngv wuon-baengc hnangv haaix nor fai oc, maaih mienh gengh daic camv gorx. Maaih deix weic zuqc ninh mbuo ganh maaih baengc daaih, wuon-baengc aengx hoic zuqc ninh mbuo daic. Wuon-baengc naaic gengh hnangv nor nyei. Mv baac se gorngv meih mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo bungx hnyouv Ziouv, mbuo zuqc faix fim wuon-baengc. Mv baac mbuo nyei sienx fim, mbuo bungx hnyouv yiem Ziouv oix zuqc gauh camv jiex. Mbuo zuqc gamh nziex Ziouv gauh camv jiex mbuo gamh nziex wuon-baengc nyei jauv. Mv zeiz nor, zaih dangh nziouv zanc mbuo buatc jiex jienv mingh, jiex jienv mingh, mbuo buatc lorqc, mbuo nyei sienx fim haih hei. Mbuo buatc taux mv daan sienx fim haih hei hnangv, gamh nziex gorngv wuon-baengc, zanc mv buatc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh hlo nor, buatc mbuo nyei sic faix. Mv baac se gorngv mbuo buatc mbuo sic hlo oc, weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh gengh faix haic. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh mv haih goux jienv mbuo fai? Se gorngv mbuo gengh buangh zuqc baengc, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh mv haih bun mbuo hingh jiex fai? Se gorngv mbuo buangh zuqc baengc, mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh haih dorh mbuo nzuonx tin-dorngh fai? Naaiv mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh oc? Mbuo haih nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, haih goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih oc, bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh gunv jienv, bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh goux jienv, bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh dorh jienv. Mbuo hnamv taux naaiv oc, jiex daaih mv deix i ziex caamx naaiv, yie nyei maengc haaix dauh goux, haaix dauh gunv, haaix dauh dorh? Yiem yie nyei maengc hnangv nor oc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, weic zuqc mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, maaih buangv nyei maengc yiem Yesu weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh oc, Diex, Dorn caux Singx Lingh, Tin-Hungh naaic hlo jiex, nernh jiex, jaaix jiex, longx jiex wuov dauh Tin-Hungh. Nduqc dauh zien wuov dauh Tin-Hungh. Lungh ndiev ninh mbuo zaangc zienh, mbuo zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh, dongh zeix mbuo yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih wuov dauh Tin-Hungh, dongh bun longx jiex zingh nyeic bun fuqv mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Ninh hnamv baamh mienh wuov dauh Tin-Hungh. Ninh hnamv mbuo zuiz-mienh wuov dauh Tin-Hungh. Ninh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo sienx wuov dauh Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh caux ninh mbuo sienx, mbuo buatc taux zienh naaic mv fih hnangv naaic hnangv nor. Zienh maiv haih hnamv mienh. Zienh maiv haih njoux mienh. Zienh maiv haih caux mienh jiu tong. Zienh maiv haih korv-lienh mienh. Zienh haih zeix hnangv mbuo buatc taux. Weic naaic zinh ndaangc mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv mbuo zaangc zienh, mbuo gamh nziex gorx, mbuo gamh nziex gorx mienv oc, mbuo kungx oix zoux horpc mienv nyei hnyouv. Mv maaih haaix dauh gorngv mienv hnamv ninh mbuo, mienv korv-lienh ninh mbuo, mienv cau fiem taux ninh mbuo, mienv caux ninh mbuo jiu tong, mienv oix njoux ninh mbuo. Mv maaih haaix dauh sienx zienh nyei mienh hnangv nor. Mv baac mbuo sienx dauh Tin-Hungh naaiv oc, mbuo buatc taux ninh ndongc naaiv korv-lienh nernh jiex dauh Tin-Hungh naaiv oc. Weic naaiv mbuo nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Maaih Yesu mbuo maaih nyungc-nyungc. Mbuo maaih qiex mbuo maaih qangx nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Sienx wuonv Tin-Hungh, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc wuonh baengc, maaih mienh hoic, maaih mienv hoic, maaih hungh jaa hoic, mbuo zuqc baengc fai ni, gengh zuqc nzuonx seix fai ni oc, mbuo duqv caux Ziouv yiem, mbuo gengh maaih yietc liuz nyei orn-lorqc yiem naaiv seix zaangc. Mbuo jangx duqv nyei saah? Naaiv oc, Christmas 2020 wuov hnyangx. Mv baac zinh ndaangc oc, jiex daaih, mbuo jiex daaih yie fiev diuh nzung nor, 6 hnyangx jiex daaih yie fiev diuh nzung. Gorngv taux mbuo gorngv maaih Yesu maaih nyungc-nyungc nor diuh nzung. Maaih deix mbuo lauh deix mbuo mv baaux oc, yie nzamc nzung nyei eix leiz. Mbuo buatc 6 hnyangx jiex daaih yie fiev diuh nzung, maaih deix zungv mbuo la'kuqv mi'aqv. Mv diuh nzung hnangv naaiv gorngv maaih Yesu maaih nyungc-nyungc. Yie mv hiuv duqv mbuo jangx duqv fai. Maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc. Maaih Yesu maaih baengh orn nyei maengc. Maaih Yesu maaih lamh hnamv dorngx. Maaih Yesu maaih lamh kaux dorngx. Maaih Yesu maaih lamh bangc dorngx. Weic zuqc hnyouv njoux Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh, daaih sienx Yesu maaih Ziouv maaih nyungc-nyungc. Naaiv nzung nzamc oc. Maaih Yesu mv zuqc Ziouv dingc zuiz. Maaih Yesu mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic mbuo sienx Yesu cingx duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu Giduc daaih njoux zuiz-mienh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Weic mbuo sienx Yesu cingx duqv yietc liuz nyei maengc. 6 hnyangx jiex daaih mbuo baaux taux diuh nzung oc. Mbuo buatc nzung nyei eix leiz hnangv nor mengh nyei, maaih Yesu maaih nyungc-nyungc. Mbuox mienh lengc jeiv dongh mv gaengh sienx Yesu nyei mienh, mbuox ninh mbuo sienx Yesu mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Se Ziouv ganh gorngv nyei waac. Maaih camv mienh mbuo gorngv, meih zuqc gorngv mbuox mienh mv sienx Tin-Hungh nor zuqc ndortv deic nyuoqc, mv sienx Tin-Hungh mienh zuqc dingc zuiz. Meih hnangv naaiv gorngv cingx oc, maaih deix gorngv, gorngv daaih heng deix maah! Gorngv hnangv nor zaqc haic, ziqv zuqc mienh. Maaih deix mienh hnangv nor gorngv oc, gorngv daaih heng deix. Yie gorngv oc, mbuox mienh mv sienx Yesu nyei mienh oc, mbuox ninh mbuo gorngv Tin-Hungh dingc zuiz. Se gorngv ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, naaic Tin-Hungh ganh gorngv nyei waac. Mbuox mienh mv sienx Yesu mienh zuqc ndortv deic nyuoqc, naaic Ging-Sou ganh gorngv nyei waac. Mbuox mienh mv sienx Yesu nyei mienh oc, maiv maaih ziangh maengc, maiv maaih yietc liuz nyei maengc, se Tin-Hungh ganh gorngv nyei waac. Ging-Sou dongh ih hnoi yie doqc bun mbuo muangx nyei Ging-Sou. Yie douc Tin-Hungh nyei waac, gorngv yietc mou yietc setv Tin-Hungh nyei waac hnangv, mv pienx mv pien Tin-Hungh waac hnangv. Naaic yie mv zeiz maaih hnyouv gorngv daaih oix ziqv mienh, weic zuqc zien hnamv mienh oix zuqc mbuox ninh mbuo haih simv nqoi bun ninh mbuo mv ndortv deic nyuoqc. Meih hnamv gaax, mv dauh mienh hnamv gorx, meih hnamv gorx ninh, meih gorngv meih hnamv gorx ninh oc, mv baac sueih ninh ndortv deic nyuoqc, naaic gengh zien hnamv nyei fai? Mv haih zien hnamv oc. Naaic Ging-Sou yaac mbuo gorngv zuqc hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh oc. Hnamv mienh nyei mienh sueih mienh mingh ndortv deic nyuoqc naaic, fai haih hnamv mienh oc? Hnamv mienh hnangv nor bouc jienv bun mienh mingh ndortv deic nyuoqc naaic, mv haih hnamv oc. Weic mbuo zien-zien hnamv mienh cingx oix zuqc mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo gorngv oc, maaih Yesu maaih nyungc-nyungc. Sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx Yesu, nyiemc Yesu, mbuoqc Yesu, maaih ziangh maengc. Sueih mienh ndortv deic nyuoqc, sueih mienh oc, baamz zuiz. Naaic hnangv mbuo gorngv nzauh jienv mbuo ziqv zuqc mienh, nzauh jienv mbuo gorngv dorngc mienh, naaic mv gengh zien hnamv ninh mbuo. Yie naaic gaax mbuo oc, mbuo laaix gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv haic ninh mbuo, mv oix mbuox ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv mingh tin-dorngh. Naaic nor mbuo funx daaih gengh zien hnamv nyei fai? Hnangv yie mangc Ging-Sou gorngv nor mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Ninh mbuox mbuo gorngv mv dungx mingh deic nyuoqc, oix zuqc sienx kaux ninh Dorn, maaih ninh Dorn maaih nyungc-nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh mbuox mbuo, mbuo hnamv mienh, mbuo zuqc mbuox mienh. Tin-Hungh mv daan gorngv bun ninh nyei waac mbuox mbuo, bun ninh nyei Dorn daaih mbuox mbuo. Zoux nyei gong oc, mbuo hnamv Ziouv nyei mienh, mbuo hnamv mienh nyei mienh, oix zuqc mbuox mienh, maaih Yesu maaih nyungc-nyungc. Meih mv maaih haaix nyungc bun mienh baac, meih zoux die nyei mienh, zoux maa mienh, mv maaih haaix nyungc bun meih fu'jueiv, mv maaih haaix nyungc nzipc liouh bun meih fu'jueiv, yaac mv benx haaix nyungc. Meih mbuox ninh mbuo taux Yesu Giduc, ninh mbuo maaih Yesu, ninh mbuo maaih nyungc-nyungc. Meih nyei muoz-doic, meih cien-ceqv doic, meih laangz zong doic, meih muoz-doic yiem go yiem fatv oc, meih mv maaih haaix nyungc bun ninh mbuo, mv maaih haaix nyungc zingh nyeic bun ninh mbuo oc. Mv baac mbuox ninh mbuo taux Yesu Giduc, ninh mbuo maaih Yesu, ninh mbuo maaih ziangh maengc, maaih yietc liuz nyei maengc, maaih nyungc-nyungc, maaih Yesu maaih nyungc, jaaix jiex mbuo haih mbuox ninh mbuo. Se gorngv mbuo sienx naaiv nor, mbuo mbuox nyei. Mbuo mv sienx nor, mbuo mv mbuox hnangv oc. Mbuo mv sienx gorngv maaih Yesu maaih nyungc-nyungc nor, mbuo mv mbuox mienh taux dongh maaih Yesu jauv. Haaix nor sienx Yesu jauv, sienx Yesu mingh tin-dorngh jauv. Mbuo mv sienx tin-dorngh, mbuo mv sienx deic nyuoqc nor, mbuo mv mbuox mienh, weic zuqc mienh ndortv deic nyuoqc mbuo yaac mv mbuox. Mv baac se gorngv mbuo sienx nyei nor, zaih dangh nziouv zanc mbuo daaih mbuox taux mienh. Mbuox mienh naaic maaih deix ninh gorngv ziqv ninh mbuo, maaih deix gorngv mun ninh mbuo. Mv baac mbuo gengh zien daaih mbuo hnamv gorngv ninh mbuo, mbuo se daaih mbuox ninh mbuo. Mv zeiz nor hnangv mbuo baamh mienh oc, maaih haaix nyungc duqv longx mbuo ganh bingx jienv longc duqv mi'aqv. Maaih haaix nyungc duqv longx mbuo ganh bingx jienv siou. Mingh tin-dorngh, yie duqv mingh tin-dorngh, yie sienx Tin-Hungh mingh tin-dorngh. Hnangv nor mbuo bingx jienv mbuo ganh mingh, mienh mv duqv mingh baac mbuo duqv mingh, mbuo duqv njien-youh duqv mi'aqv. Mienh zuqc kouv baac baamh mienh oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh maaih nyungc juoqc setv. Mv baac maaih Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh hnamv mbuo nyei mienh, mbuo zuqc liouc Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Mbuo duqv mingh tin-dorngh maaih Yesu, mbuo zuqc mbuox mienh taux hnangv nor maaih Yesu, hnangv nor sienx kaux Yesu. Maaih Yesu maaih nyungc-nyungc ih hnyangx. Mv gunv gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc yiem mbuo maengc ih hnoi, ih hnyangx, ih hnyangx oc, mbuo gengh buangh zuqc ziex nyungc. 2020 naaiv mbuo buangh zuqc ziex nyungc. Buangh zuqc ziex nyungc nyei yiem mbuo maengc mbuo mv buangh jiex nyei. Zuqc seix ziex nyungc, zuqc sinx ziex nyungc, zuqc buangh zuqc ziex nyungc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc. Maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh bangc dorngx, maaih ziangh maengc, maaih buangv nyei maengc, maaih yietc liuz nyei maengc, weic zuqc mbuo maaih Yesu. Juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, maaih Yesu maaih nyungc-nyungc, maaih Tin-Hungh nyei Dorn, yie mbuo maaih ziangh maengc, maaih yietc liuz nyei maengc, maaih buangv nyei maengc, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, maaih baengh orn nyei maengc, maaih lamh kaux dorngx nyei maengc, maaih lamh bangc dorngx nyei maengc. Weic zuqc yie mbuo duqv caux Ziouv horpc hnyouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh yiem yie mbuo maengc. Yiem mv deix caamx ih hnyangx naaiv gauh fatv maaih ziex nyungc faanh fei lunc, ziex nyungc ging-borqc, ziex nyungc hoic, ziex nyungc kouv naanc, ziex nyungc wuon-baengc, ziex nyungc ganh buonv-deic baengc. Maaih deic-bung nyei ziex nyungc sic cuotv daaih. Mv gunv gorngv haaix nyungc aqv baac, se gorngv yie mbuo mangc sic gengh saauv mv hingh. Mv baac yie mbuo oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu Giduc, weic zuqc ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, zoux taux ziangx zuov taux yie mbuo buangh Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv njaaux yie mbuo nyiemc ninh, mbuoqc ninh, ei ninh, muangx ninh nyei waac. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Maiv gunv gorngv yie mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc, jiex daaih nyei ih hnoi nyei njang hnoi yie mbuo zuqc buangh zuqc nyei, bun yie mbuo mangc dingc Yesu, bungx hnyouv Yesu Giduc, bungx hnyouv ninh nyei waac. Dongh yie mbuo sienx Ziouv nyei waac nyei, yie mbuo gengh ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux. Yie mbuo maaih qangx nyei, Zaangc Diex, mv caamx naaiv maaih qangx camv nyei mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Bun yie mbuo jiez gorn mbuox kuv fienx taux yie mbuo ganh hmuangv doic, taux yie mbuo laangz zong doic, yiem yie mbuo nquenc, yiem yie mbuo saengv, yie mbuo deic-bung, gormx lungh ndiev, Zaangc Diex. Lorz qangx mbuox mienh hnangv nor maaih Yesu, maaih nyungc-nyungc, maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc, maaih buangv nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Se gorngv yie mbuo mv maaih Yesu, yie mbuo maaih ziex nyungc. Lungh ndiev maaih nzengc, mv baac yie mbuo nyei maengc haiz kungx-morngh, yie mbuo hnyouv kungx. Dorh ga'naaiv jaa dapv camv, hnyouv jaa hlo, hnyouv jaa kungx hnangv, Zaangc Diex. Zuov taux maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv, gunv jienv yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Maaih Yesu, maengc maaih lamh kaux, kungx maaih youh nzauh zaangc weic zuiz-bieqc naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daaih, zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyei. Yesu bun siang-maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Maaih Yesu, maengc maaih lamh hnamv, kungx lorz hnamv dorngx dorngx Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorngv. Kungx Yesu bun maaih lamh hnamv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh. Gengh maaih lamh longc yaac maaih zingh zingh, sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih Yesu, Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zinh. Sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih Yesu maaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, maaih Yesu maaih siang-maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh